Kacerita ada kutu ané nongos di pakoleman Sang Prabu. Kutuné ento madan I Tuma lan I Titih. Nanging lelintihan I Tuma lan I Titih paturu malénan. Kéto masih bikasné. Paturu lén. I Tuma ané makulit putih, idup di tongos melah, tur sarwa alus. I Titih ané kulitné barak, idup mengkeb di selagan pedeg muang selagan kayuné. Mapan paek ajak pakoleman Ida Anaké Agung, idupné I Tuma wibuh pesan. Ento makada awakné mokoh. Rikala peteng, risampun Sang Prabu merem, I Tuma ngisep getih Anaké Agung sakita keneh. Disubané betek, ia nyrijig pules di betén galeng lan kasur Sang Prabu. Mabinaan bandingang tekén I Titih. Kutu makulit barak ento kéweh sajan ngalih mamahan. Buin sada, milehan ia mengkeb, sawiréh setata kaborosin. Ento mawinan idupné setata mengkeb di selagan bedeg muang di selagan kayuné, apang tusing kanti mati kapisah. Mapan kéweh ngalih mamahan, awakné Titih ngancan maragang. Wih, kadi rasa majalan ia kéweh. Sedek dina anu, I Titih malali ka umahné I Tuma. Sawiréh ia dot masawitra, apang nyak ajak milu ngalih mamahan. Ampurayang tiang Jero Gedé. Nadak sara titiang malali mriki, santukan kedeh meled manah titiangé mangda prasida wawuh mapisaga sareng jeroné. Yadiastun teh iraga sareng kalih sampun sué mapisaga, nanging titiang sareng jeroné durung pati wawuh, durung pati nawang. Titiang mriki santukan meled pacang nunas ajah. Dumugi Jero Gedé ledang, ajak ja tiang bareng ngalih mamahan. Kéto pangidihné I Titih. I Tuma matakon-takon di kenehné. Sawiréh saja sakadi munyiné Titih, yadiastun teh uling makelo mapisaga, nanging tusing wawuh. I Tuma tetep makenyem nrima I Titih matami mulihné. Titiang meled mapinunas sareng jero. Kéto buin abet ia I Titih. Ngidih tulung engkén to? Kéto patakon ia I Tuma. Anu, Tuma. I Titih kimud. Tingalin ja awak tiangé. Brag, santukan kapah kena dedaran. Kéweh pisan titiang ngalih amah-amahan. Milehan titiang mengkeb krana Sang Prabu terus morosin. Yéning terus-terusan buka kéné, sinah titiang ngemasin mati makenta. I Tuma kapiangen ningalin I Titih ané berag turin lemet. Pajalané srayang-sruyung. Kadi rasa nyledetang matané ya kéweh. Di kénkéné tiang marasa iri nyingakin Jero Gedé ané wibuh, ané mokoh. Titiang berag buka kéné yadiastun teh iraga mapisaga. Yéning Jero Gedé las mapitulung, ajahin ja titiang ngalih dedaran. Meh, Kéto abet ia I Titih, ané ngranang I Tuma kapiangen, kapiolasan. Sujatinné I Tuma dot mapitulung, nanging nu masih ia ngelah rasa cenidra. Apaké sawitra anyarné ento sandang gugu, sandang pracayain. Kapiolasan saja gelah ningalin anak buka cai berag kéné. Pinaka pisaga, mula pantes gelah mapitulung. Nanging gelah nu sangsi tekéning cai. Apaké sanggup cai nuutang piteket gelahé? Sampunang sumandang saya jero, saut I Titih seken. Titiang pacang ngiringang tur nyalanang piteketé sami. Saumpami jukung, jero gedé pinaka bendégané, titiang jukungné. Kija ja jero gedé nayung jukungé, titiang ngiringang, saut I Titih. I Tuma nyadia ngisinin pangidih I Titih. Nah, lamun kéto buka pangidih cainé, gelah nyak ngajakin cai masawitra. Apang iraga nyidang ngalih dedaran turin slamet rahayu. Ada gegelaran bebratan. Cai tusing dadi nyalanang kama utawi hawa napsu. Pinehin malu satondén malaksana. Biasané Sang Prabu merem rikala wengi. Yén cai maakin Ida, pastikayang Ida sampun leplep makolem. Yéning Ida leplep sirep, mara cai dadi ngisep getih Sang Prabu sawareg-waregné. Kéwala ingetang, sing dadi momo. Rerenang ngisep getih anaké agung, yéning Ida sampun matangi. Girang pesan keneh ia I Titih, krana I Tuma nyadia nulungin déwékné. Bagia krana ngelah pisaga ané las mapitulung. Uling sekat ento, I Titih masawitra ngajak I Tuma. Minab Sang Prabu leleh sabudal saking maburu, nembé Ida nyujur pakoleman, turin nitahang parekan Idané tusing dadi ngulgul. Ida kayun merem. Buih, cek ngetél puasné Titih nyingakin kulitné Sang Prabu ané putih. Kadi rasa tingalina pajalan rah Ida Sang Prabu ngliwat di wat tangan Idané. I Titih ngénggalang majalan maakin Ida Sang Prabu tur nagih ngisep rah Idané. I Tuma nombahang I Titih maakin Ida Sang Prabu. Nanging I Titih tusing ngidepang pabesen I Tuma. Jani ba gantiné maan getih. Ida Sang Prabu suba ngengkis pulesné. Kéto kenehné I Titih. "Eh, Titih, tondén nyegut Sang Prabu, Ida tondén sirep. Baya, oyongan iban cainé malu." Kéto I Tuma nombahang. Nanging I Titih tusing ja ngrunguang, ia sepanan nyrigig lengen Sang Prabu. Bungutné ané lanying katancepang ring lengen Ida Anaké Agung. Klegek-klegek ia ngoyot getih Sang Prabu. Yadiastun suba bengkang basangné, nanging I Titih tusing masih mareren ngisep getih. Ento mawinan Ida Sang Prabu sané durung masaré kagiat, santukan lengen Idané marasa kacegut. Digelis raris Ida Sang Prabu nitahang parekan Idané mangda ngalih-ngalihin kutuné ento. Mara kabitanga di betén galangé, tepukina ada titih. Lantas pisaka tekén parekan Ida Sang Prabu nganti titih ento encak mati. Tusing i titih dogén ané mati. I tuma masih ngemasin mati sawiréh tepukina mapunduh ditu tekéning parekan Ida Sang Prabu. Gries, plek. I tuma mati mapisak. Cerik-cerik ajak makejang. Ulian i titih loba ngulurin kita, pamuputné nemu sengkala. Kéto upah yéning bengkung. Ingetang pesan, yén ada anak ngemaang tutur, dingehang, telebang, tur laksanayang. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.